tere tulemast kuulama alushariduse taskuhäälingut , Kes , mis aias , mina olen Silja Järve . ja mina olen Kätlin Tannin . Silja , kes ja mis meil täna aias on ? täna on meie vestluskaaslaseks Anna Sõõrd , liikumisõpetaja Tabasalu Tibutare lasteaiast . ta on inspireeriv ja ennastjuhtiv õppija aktiivne Eesti Lasteaednike Liidu liige , õppevara autor , treener , koolitaja , koolituste korraldaja . oma majas on ta ka terviseedenduse meeskonna juht , Harku vallas liikumisõpetajate ainesektsiooni juht . Anna tegemisi oskavad ka kolleegid hinnata ning ta on pälvinud kahe tuhande kahekümnendal aastal Harjumaa aasta lasteaiaõpetaja tiitli ning oli tunnustuskonkursi Eestimaa õpib ja tänab aastaõpetaja finalist ja teemade ring keerleb ümber õpetaja professionaalse arengu ja liikumisõpetuse lasteaias . tere tulemast saatesse . aitäh kutsumast . ja tere tulemast ka minu poolt ja alustame nii nagu traditsiooniliselt . palun tutvusta oma teekonda alushariduse valdkonnas . no nii nagu ikka minu arust elus mängivad väga suurt rolli juhused ja umbes seitseteist aastat tagasi sai meie perel valmis maja Hargujärve taga ja siis tuli ju hakata vaatama töökohta , mis oleks suhteliselt lähedal elukohale , kui kõige lähem töökoht , Tabasalu ühisgümnaasium , läksin rõõmsalt sinna asja uurima , siis selgus , et seal on kõik kehalise kasvatuse õpetajate kohad täidetud aga samal ajal otsis tibutare lasteaed endale liikumisõpetajat . mõtlesin , et lähen ja uurin . ma ei ole küll kunagi nii väikeste lastega tegelenud , aga noh , et see on jälle nagu uus väljakutse . kõigepealt muidugi läksin oma kodukohas lasteaeda suhtlesin lasteaiaõpetajate kolleegidega ja küsisin , et kas ma võin tulla nende tegevusi vaatama , et üldse aru saada , mida tähendab liikumistegevus lasteaias ja nemad olid muidugi väga nõus ja seal mõlemas lasteaias olid ka sellised liikumisõpetajad , kes tegelikult olid kehalise kasvatuse õpetajad , aga töötasid ka lasteaias , nii et need olid mulle tuttavad kolleegid ja ma väga suure naudinguga jälgisin , mida nad seal teevad ja siis nad ütlesid , et teada anna , lasteaias on palju toredam tegelikult töötada kui koolis , aga ma väga neid alguses ei uskunud , sellepärast et ma mõtlesin , et nad on ju ikkagi nii pisikesed ja siis nad äkki hakkavad nutma ja pissivad püksi ja , ja , ja mida ma siis ikkagi teen . aga noh , kui ma olin seal kohapeal ära olnud , siis mul nagu tuli juba nagu natuke julgust ja kui ma läksin nagu vestlusele Tibutare lasteaeda , tookord oli Lea Treiberg direktor , siis me sõlmisime omavahel sellise kokkuleppe , et ma tulen aastaks , ma vaatan , kuidas ma hakkama saan , sellepärast et ma olin küll andnud mõned tunnid algklassides , mul nagu mingi kogemus oli nooremate lastega olemas , aga põhiliselt ma töötasin hoopis gümnaasiumilastega , aga läks nii , et tulin aastaks , aga nüüd on juba jookseb kuueteistkümnes aasta ja kui vahepeal otsiti ka Tabasalu ühisgümnaasiumis ja Harku Järve koolis liikumisõpetajat ja kehalise asutuse õpetajat , siis mees noris kodus , et no kuule , kas sa siis ei taha kooli tagasi minna või ? siis ma ütlesin , et tead , ei taha , mulle meeldib lasteaias ja ma isegi ei kandideerinud et järelikult tõesti see alushariduse valdkond sulle ikka väga meeldis , sest et sa oled ennast selles valdkonnas ka hästi palju arendanud . et enne kui me hakkamegi rääkima liikumisõpetuses konkreetselt , et käsitleks siis niimoodi inspiratsiooni mõttes ka sinu teisi põnevaid tegemisi ja professionaalset arengut alushariduse valdkonnas . ütleme , et mul on diplom välja antud kehalise kasvatuse õpetajale , eks , selles professioonis ja seal on kirjas , et ma tohin anda tunde algkoolist kuni gümnaasiumini ehk keskkoolini välja , aga sellel diplomil puudub alushariduse osa ja kui ma läksin lasteaeda tööle , siis loomulikult ma läksin ka kohe ennast selles valdkonnas täiendama ja see oli üks väga tore kogemus . selles mõttes , et ma sain ka ülevaate nii kunstiõpetaja kui ka muusikaõpetaja tööst ja sellised kokkupuuted ja ka rühmaõpetaja tööst , lisaks siis nagu liikumisõpetajale , mida võiks lasteaias teha . et see oli väga selline silmi avardav , silmaringi avardav kogemus ja ja need inimesed , kellega ma seal kokku puutusin , olid kõik sellised loomingulised ja , ja see oli hästi sümpaatne kursus , et mulle väga meeldis . ja muidugi tuli kirjutada lõputöö ja ma valisin teemaks lõimi , liikumisõpetuse lõimimine teiste ainevaldkondadega ja kukkus kuidagi niimoodi välja , et see töö sai väga suure tunnustuse ja mulle tehti nagu Tallinna Ülikooli täiendõppeosakonna poolt ettepanek , et äkki ma võiksin seda oma lõputööd lugeda ka teistele õppijatele . aga sa omad ka meisterõpetaja kutset , et miks sinu jaoks oli oluline kutsestandard kaheksa taotleda ? kui ma nüüd esimest korda seda kutset taotlesin , siis oli väga lihtne põhjus . ma tean , et lasteaias töötab väga vähe meisterõpetajaid . samas ma arvan , et lasteaed on väga oluline osa üldse iga lapse arengus , et ta on nagu ikkagi nii-öelda vundament , kuhu peale siis tulevikus see maja hakatakse ehitama ja see vundament on hästi oluline ja , et lasteaias peavad töötama professionaalid . ja siis ma lihtsalt tahtsin panna ennast proovile ja näha , kas ma saan sellega hakkama , et see oli minu jaoks lihtsalt üks väljakutse . ja , ja kuigi vahepeal oli küll , ma mäletan , et ma võtsin selle töö ja jätsin paariks kuuks täiesti nurka , sellepärast et ta tundus ikkagi nii keeruline ja nii segane ja , ja noh , väga-väga suur väljakutse , ütleme nii . siis samas jälle mõtlesin , et ma olen juba poolest tööst läbi närinud , et ma ei jäta seda pooleli , võtsin jälle välja õhtuti ja , ja närisin nii-öelda edasi . aga ma sain iseendale tõestatud ja ma sain ka väga head tagasisidet iseenda tegemistest . ja ma nagu panin need tööd ja tegemised ühtsesse süsteemi , mille peale ma varem nagu ei olnudki mõelnud ja kui mees mul kodus noris , et noh , kui ma selle kutse kätte sain , et oled siis nüüd parem liikumisõpetaja või siis ma ütlesin , et tead , teatud mõttes isegi parem , et ma olen nagu kõik oma tegevuse lahti mõtestanud , läbi analüüsinud , aga kui nüüd see kutse ju omistatakse meisterõpetaja viieks aastaks , kui nüüd viis aastat sai läbi , siis ma mõtlesin , et , et mis siis nüüd edasi . samas selle kutse loomine eeldab ka näiteks e-portfoolio tegemist . aga see e-portfoolio oli mul poolenisti juba ennem nagu valmis , aga sellise süsteemi järgi , nagu mina seda nägin , et ma lihtsalt tahtsin kõik need tegevused sinna üles laadida , sest eelnevalt , kui sa hoiad neid , ütleme Wordi dokumendis , no siis , siis ei ole sellel mingit ülevaadet , midagi on vaja , siis otsi ja lappa seda , enne kui leiad õigest kohast . et selles mõttes see portfoolio oli just see õige asi , mis nagu puudu oli ja ma käisin ühel kursusel , kus tutvustati veebli keskkonda ja mulle see kursus väga sobis ja ma olin nagu enne juba suure töö ära teinud ja siis ma lihtsalt sobitasin selle kutsestandardi e-portfoolio osa sinna enda portfoolio sisse , et see on selline hästi elav , seal on väga palju pilte , kommentaare , et võib-olla õpetaja e-portfoolio on noh , natukene pedagoogilisem , kui niimoodi võib öelda , aga noh , mina tegin just seda , mida nagu mulle meeldis ja mida ma nagu vajasin . oled ka Eesti Laste-etnike Liidu liige , et miks see on sinu jaoks oluline no, ? sellega on niimoodi , et me võime ju siin omavahel väga palju vaielda igasuguste valusate kohtade üle alushariduses ja nii-öelda auru välja lasta aga see jääbki nagu sinna . kui me ise midagi ette ei võta ja midagi ei tee , siis , siis asjad lihtsalt seisavadki ühes kohas paigal ja ma arvasin , et lihtsalt tuleb endal tegutseda , asjade ees seista , et siis tulevad ka tulemused , et eriti puutudes kokku Eesti Lasteaednike Liidu liikmetega ja , ja juhatusega , kes on väga aktiivsed , väga tegusad ja on hästi äs palju nagu Eesti tasemel äh, lasteaedade ja , ja õpetajate jaoks ära teinud , ükskõik , on see siis seadusloome , on see mingi muu väga oluline koolitus või teabepäev , et noh , mulle meeldib nagu koos selliste aktiivsete asjalike säravate inimestega tegutseda et see seltskond sobis mulle . kes õies , mis õies . rühmaõpetajad , kui nad õpivad , siis nad saavad ka sellise arvestatava pagasi erinevatest liikumismängudest , aga miks on oluline , et lasteaias oleks eraldi liikumisõpetaja ? no ma arvan , et liikumisõpetaja on tegelikult professionaal ta on omandanud oma eriala , õppinud viis aastat ja ta teab täpselt , kuidas need asjad käivad . et ma ei taha halustada ühtegi rühmaõpetajat , sest meil on väga tublisi , säravaid , asjalikke rühmaõpetajaid , kes on pühendunud ka liikumise teemale . aga ma arvan , et inimene , kes on tõesti saanud oma teadmiseid ülikoolis ja tegelenud sellega viis aastat , on lihtsalt professionaalsem ja suudab haarata nagu seda tervikpilti . ja et hästi oluline on , et laps saaks juba maast madalast ikkagi õiged liigutusvilumused , sest pärast on väga keeruline neid ümber õpetada . ma puutusin sellega kokku algklassides , et kui tulid mulle nagu uued õpilased , siis väga tihti tuli hakata midagi nagu ümber tegema lapse mõistes ja see ümberõppimine on väga keeruline , sest lapsel on lihas mälu ja seda nüüd sealt välja saada , et parem teha kohe ja õigesti . milline väljaõpe võiks liikumistegevusi läbivival õpetajal olla ? no liikumisõpetaja võiks olla ikkagi ülikoolis läbinud öö, oma viieaastase kursuse ehk õppeprogrammi , aga selline nii-öelda habemega probleem , millega on liikumisõpetajad öö, nagu üles astunud ja ka lasteaednike liidu poolt oleme me ülikooliga sellel teemal nagu suhelnud , on see , et näiteks Tartu Ülikoolis öö, antakse diplom liikumisõpetajale , mis hõlmab samamoodi algklassi kuni keskkoolini , puudub nagu see alushariduse osa , mis on hästi oluline ja vajalik , sest kõik õpetajad ei pruugi mahtuda kooli , osa tulevad ju ka lasteaeda ja lasteaiad ajavad samamoodi professionaalseid õpetajaid . et lihtsalt see osa võiks olla selle koolituse juures ja see on minu arust nii loogiline , et see niimoodi võiksid asjad toimima , toimida ja ma ei saagi aru , miks nad niimoodi ei toimi kui nüüd ütleme , rühmaõpetaja tunneb , et ta tahab teha oma erialal muudatust ja tahaks ikkagi hakata liikumisõpetajaks , siis milline väljaõpe võiks olla ühel õpetajal või siis milline täiendkoolitus , et ta oma töös , oma tööga hästi hakkama saaks ? no täiendkoolitustel on tegelikult liikumisõpetajad ja kehalise kasvatuse õpetajad öelnud , ja avaldan , et väga suurt tänu liikumisõpetajate suve ja sügiskoolidele ehk ehk liisudele , et see sõna tulebki sealt liikumisõpetajate suvekool ehk liisu , mida me oleme korraldanud koos Eesti Olümpiakomitee ja sport kõigile . et praegu nüüd viimasel aastal on koostöö olnud koos liikumisõpetuse kompetentsikeskusega , liikumisharrastuse kompetentsikeskusega . et see on üks selline koolitus , aga tegelikult on ju ka Tallinna Ülikooli juures väga häid koolitusi , mida võiks vaadata ja väga häid lektoreid ikkagi ülikoolide juures peaks inimene ennast täiendama ja niimoodi noh , avara pilguga ringi vaatama , et kuidas siis seda professiooni enda jaoks nagu avada ja , ja kuhu ta nagu tahaks välja jõuda . ja eks see täiendamine on ju pidev , et sellest ühest koolitusest ei piisa , sellepärast et neid uusi mõtteid teid tegevusi , materjale tuleb kogu aeg ja sa pead nagu lihtsalt oma valikut tegema , mis suunas , nagu sina edasi lähed . liigumegi nüüd päris sinna liikumistegevusse enda mõtetega . et millised oskused ja teadmised võiks laps lasteaia lõpuks siis liikumise valdkonnas omandada ? no lasteaia lõpus peaks laps arusaama , et liikumine on ülioluline selleks , et see on nagu eluviis . et temast kasvaks terve , tugev noor inimene . et selleks on vaja liikuda . WHO andmetel on ju väga kurb statistika , et meil praktiliselt iga kuues laps on juba ülekaaluline ja liikumistegevused ja , ja üldse selle üleüldine liikumine nagu väheneks laste hulgas . samas me oleme rääkinud nagu oma ainesektsioonis , ütleme , Harku valla ainesektsioonis ja ka vabariiklikul tasemel õpetajatega . ja vähemalt Harku vallas <laughs> küsime üksteise käest , et kus kohas need ülekaalulised lapsed kõik on sellepärast , et kui ma vaatan oma lasteaeda , siis ma võiks nimetada kahte last , kes on , kaldub võib-olla natukene ülekaalulisuse poole , aga mul on umbes sada seitsekümmend last , eks . et ma ei tea , kuidas see statistika on saanud , muidugi ma saan aru ka sellest , et need suuremad probleemid tekivad seal kuskil kolmandas-neljandas klassis et lasteaias öeldakse , et on veel lood hästi , et seal nagu lapsed liiguvad , aga küsimus oli , et mida siis laps peaks omandama lasteaia lõpus , siis just need liikumisalased teadmised ja oskused , kuidas hoida ennast tervena , kuidas liikuda , tal peaks olema ettekujutus erinevatest spordialadest , et millega ta tahaks tulevikus ise edasi tegutseda , et nii-öelda , mida rohkem ma erinevaid spordialasid tutvustan , seda suurem valik tal on . see ei tähenda seda , et ta peab oskama seal lasteaias juba mängida korvpalli , jalgpalli , aga kõik need elementaarsed oskused , noh , kas või palli põrgatamine või palli löömine või palli püüdmine , et nendega me ju ikkagi puutume kokku ja , ja mida osavam ta on , seda lihtsam tal on pärast ka edasi tegutseda . Kutseda. nii et ütleme nii , et eluks vajalikud oskused , nii füüsilised oskused kui teoreetilised teadmised liikumisest ja liikumisharjumusest . et see on nagu eluviisi kinnitus ja selle ta peab lasteaiast saama kaasa . mis on sellised mõisted , mida kasutatakse kooli liikumisõpetuses , et kui nüüd laps läheb lasteaiast sügisel kooli , et siis ta teab täpselt , mida õpetaja temalt ootab ? ma saan aru , et te küsite terminoloogiat , tähendab , kuna mina kasutan lasteaias sedasama terminoloogiat , mida me kasutame koolis , siis laps on sellega kohe kokku puutunud , et redel , kus me ronime , ei ole redel , vaid on varbsein , eks , et kukerpall on tirel ette või tirel taha , et kui me vaatame , kui painduvad me oleme ja katsetame ka kaarsilda , siis , siis see ongi siis sild või kaarsild . et kui käed on kõrval , siis nad on tõstetud kõrvale , mitte ei ole enda vastas ja , ja kui laps on ju minu käes , eks praegu kõige nooremad on pooleteiseaastased , eks , ja lõpetavad siis , kui nad on seitsmeaastased ja kui ma seda teen iga päev , päevast päeva , siis laps nagu harjub selle terminoloogiaga ära ja ta saab sellest aru ja tal ei ole mingit probleemi üleminekul lasteaiast kooli ja selles mõttes , kuna ma tõesti tean , mida koolis on nagu vaja ja mida ta võiks nagu omandada , siis ma ka tegelen eriti koolieelikute puhul , noh , oleme siin välja mõelnud enda jaoks nii-öelda hüpitsa testi , et koordinatsiooni ja tasakaalu puhul on see väga hea , kui laps suudab ikkagi vähemalt kümme korda kooli minekul hüpitsega iseseisvalt hüpata ja see viimane aasta meil ongi niimoodi , et me kõigepealt õpetame ära tehnoloogiliselt , kuidas see käib , paneme käed õigesti tööle , paneme jalad õigesti tööle ja siis on see tegelikult harjutamise küsimus , harjutada on võimalik , lasteaias , meil on magamisruum , kuhu ma panen mõned hüppenöörid , mõned lapsevanemad on väga aktiivsed , muretsevad koju hüppenöörid ja siis ma kord kuus naerame , et meil on nüüd see nii-öelda testikontroll ja siis me vaatame , kuidas see iga laps areneb , et kui ta alguses suutis võib-olla ühe korra selle teha , siis kuu aja pärast ta võib-olla suudab viis korda teha ja see on tema areng ja see on väga tubli sest sa juhid sellele tähelepanu , muidugi on osavamad , kes seal kuu aja pärast võib-olla saavad juba kümme või viisteist korda , aga see on tema areng . et siis sa vaatad , milleks ta järgmine kuu võimeline on , et ei jää nagu seisma selle koha peale , et oh , ma olen nüüd rühma parim ja ma rohkem ei pea harjutama . et need , kes on andekalt , neilt nõutaksegi rohkem , et nad peavad oma annet nii-öelda realiseerima . ja , ja niimoodi need asjad käivad lasteaias on tavalised õppetegevused hästi mängulised , et noh , ma ei tea , lähme , läheme jooksma , siis me lähme metsarajale jooksma või , või , või , või mõned muud sellised mängulised elemendid . aga koolis ju enam selliseid mängulisi võtteid ei kasutata , et kus on siin see tasakaal , et kas , kas lasteaias näiteks lõpurühmades või juba varem peaks ka sellist nii-öelda nagu tuima , tuima treenimist harjutama , no näiteks , et soojenduseks kümme , kümme staadioni ringi ? kindlasti mitte . et minu arust nüüd selle uue liikumisõpetuse järgi on ka seal need asjad muutunud ja eelkõige pööratakse tähelepanu just eluks vajalike oskuste poole , vaadatakse nii-öelda ja sul , sa pead lihtsalt omandama mingid teatud oskused äh, , ei ole vaja äh, kogu laias spekris äh, neid asju omandada , vaid piisab äh, nagu lihtsustatult , et sa saad äh, ükskõik äh, . kui vanasti oli nii , et äh, oli kaugushüpe ja tulemus oli , noh , ma ei tea , kolm pool meetrit , eks , siis nüüd on võimalik äh, seda ka teistmoodi õpetada , et on võimalik ainult hoo jooksule keskenduda , eks , seda äratõuget võib teha ükskõik kuhugi kõrgemale tasapinnale , maandumist eraldi hoopis mingis teises kontekstis harjutada , noh näiteks lasteaias me hüppasime üle jõe , kus olid krokodillid , joonistasin sinna sellise jõe , panin mõned lehed krokodillideks ja ütlesin ja nüüd kui me hüppame siit üle , tuleb jalad hästi kõrgele tõsta , sest muidu krokodillid ampsavad ja see oli geniaalne idee , sellepärast et kogu aeg ma mõtlesin , no mismoodi ma saan need jalad noh , et nad tõstaksid , et see samm-hüpe , mis tegelikult on samm-hüppena mõeldud , aga mis lapse jaoks ei ole oluline , vaid oluline , tõsta põlved üles , et sa saad nagu hüppe kõrgemaks natukene . alguses ma lihtsalt panin sellise takistuse nagu torpiku ja pulga ja nad väga ilusti tõstsid oma jalgu üles , aga nii kui ma selle ära võtsin , siis olid jälle jalad all ja hüpe oli niisugune suts tiia kohe maha , aga vot siis , kui olid krokodillid seal jões , eks , et siis nad tõstsid oma jalgu ülesse ja , ja me harjutasime algus kõigepealt üldse hoopis maandumist , hakkasime nagu tagurpidi sellest asjast pihta . ja näiteks , kui meil on kevadel spordipäev , siis on väga head tulemused kaugushüppes , sest kõik krokodillid on lapsed ilusti ära treeninud ja asjad nagu toimivad ja mul ongi nagu lasteaias üks selline nii-öelda spordipäev , mis on nagu päris spordipäev , päris aladega , sest muidu on meil nagu igasugused mängulised spordipäevad , spordinädalad ja nii edasi . aga siis on meil kolmekümne meetri jooks , kaugushüpe , pallivise ja on ka staadioni ringijooks ta ei ole , tähendab , ta on natukene lühem , kakssada viiskümmend meetrit , aga seal muidugi aega ei võeta , et seal seda ütleme , see on kõige viimane ala ja kõik need , kes suudavad selle äh, nagu ära joosta oma tempos , saavad kaela ilusa tibutare medali ja noh , nad on väga õnnelikud , et isegi need , kes ei ole võib-olla nii võimekamad , nad ikkagi pingutavad oma võimete piirides , et , et seda medalit siis saada ja peale spordipäeva saab iga laps ka diplomi , kus on just tema tulemused peal ja kui ta neid diplomeid alles hoiab , siis ta saab niimoodi iga aasta võrrelda ise oma arengut , ise oma tulemusi , mis on ka jälle oluline . kas selline asi nagu võistluslikkus , kas sellist asja on ka vaja tänapäeval lastes treenida ? teatud mõttes ikkagi on . sellepärast , et me läheme ju kõik ellu ja me ei elu on tahes-tahtmata teatud mõttes nagu üles ehitatud mingile võistlemisele , aga äh, seda saab teha nii-öelda leebemas vormis ja näiteks äh, mina käin ju ka lastega võistlustel , aga ma valin selleks välja need lapsed , kes tahavad võistelda , kellele meeldib võistelda ja neid on alati päris palju mul on olnud juhtumeid , kus on tõesti väga andekas laps , aga talle ei meeldi võistelda , tal on olnud mingisugune eelnev kogemus , negatiivne , ja , ja vahest ei ole võimalik teda nagu ümber veenda ja ma ei ole ka survestanud . kuigi vahest on ka õnnestunud mingite väikeste etappide kaupa teda veenda nii-öelda võistlejate ridadesse tagasi tulla ja , ja ka see on selline suur võit nii minu kui lapse jaoks aga jah , et võistleme nende lastega nagu kõrgemal tasemel , kas siis noh , kas siis maakonna või , või kas või valla või , või ka üle-eestilisel tasemel nende lastega , kes seda ise soovivad . sellepärast et siin on ka hästi oluline meeskonnatöö , ma pean selle meeskonna nii-öelda kokku panema ja kokku sulatama erinevatest lastest . ja asjad peavad toimima , sellepärast et kui meeskond ei hinga nii-öelda ühes rütmis ja astu ühte jalga , siis asjad lihtsalt ei toimi . ja muidugi hästi oluline on enne ära seletada ka lastele , et noh , kui me lähme näiteks üle-eestilisele võistlusele ja seal on näiteks kakskümmend kuus lasteaeda , et siis keegi tuleb esimeseks , aga keegi jääb kahekümne kuuendaks ja tegelikult on seal koos kõik väga head lapsed ja väga head õpetajad . aga lihtsalt elus on niimoodi , et ei saa olla kõik esimesed , aga me teeme ja anname kõik endast oleneva , et , et püüelda selle esikoha poole aga kui meil see seekord ei õnnestu , siis me saame lihtsalt väga head kogemused ja kui nad lähevad edasi kooli , siis nad saavad seal edasi võistelda ja neil on see kogemuste pagas olemas . ja muidugi hästi oluline on , no näiteks on , on ka üks teatejooksude võistlus , kus me nagu käime , et kui keegi pillab võistluste ajal näiteks teatepulga maha , selliseid asju juhtub . Uh, siis ei ole niimoodi , et kogu rühm kargab selle ühe lapse kallale , ütleb , mis sa tegid , sinu pärast me jäime viimaseks . see võib igaühega teist juhtuda , ütlen ma nagu neile . et kas sulle meeldiks , kui kogu rühm tuleb sinu kallale ja kõik hakkavad sind süüdistama , et sa oled ju isegi õnnetu , et niimoodi juhtus , keegi ei teinud seda meelega . ja kui me vaatame ka maailmameistrivõistlusi , ka seal juhtub , et teatepulk pillatakse maha . lihtsalt seekord ei olnud meil meil õnne , et selleks , et tulla esimeseks peab kõik lappima ja peab olema ka sportlikku õnne , aga vahest veab lihtsalt viltu ja nii on . et ja me oleme siiani juba teinud sellise nagu soenduse ja liikunud selle liikumisõpetaja tegevustesse sisse , aga nüüd me jõuame nagu põhiosani , milleks on siis liikumisõpetaja , see päris töö , mis ta lasteaias teeb ? ja selleks , et üldse midagi tegema hakata , tuleks alustada kavandamisest ja planeerimisest . ja vot selline küsimus siis praegu sulle , Anna , et kuidas liikumisõpetajana oma tööd kavandad ja planeerid ? no mul on välja töötatud tegelikult oma ainekava , mis on nagu tibutore lasteaia jaoks kohandatud , sest meil noh , teades oma tingimusi , oma võimalusi , aga noh , ütleme , et see on nagu selline skeleti et see on nagu mingi raudvara , mida ma tahan , ütleme selle aasta jooksul teatud vanuses siis lastega omandada . nüüd selle ainekava juurde tulevad ju ütleme , et kuuplaanid , mis siis , kus on siis need asjad minu jaoks ära jaotatud et ma ikkagi saaks need liikumistegevused ja mõtted , mis mul on olnud , nagu igakuiselt paika panna , mis on jälle selline toores materjal , sellepärast et need kuuplaanid peavad ju sobituma rühmategevustega . ja kuna me oleme läinud ka projekti õppeteed , kuigi meil toimuvad paralleelselt osad rühmad Nad teevad nagu võib-olla aastas kaks või kolm projekti ja , ja siis paralleelselt on ka mingid nädala teemad , mis nagu läbi jooksevad . ja ütlen ausalt , et see on teinud muidugi minu kui liikumisõpetaja elu väga keeruliseks , sellepärast et mõni nädal võib juhtuda , et mul on üheksa rühma ja igal rühmal on erinev teema ja siis pean mina kuidagi sinna sisse sulanduma . et sellist asja nagu oli vanasti , et oli kindel nädala teema ja ma teadsin , mida , mis täpselt toimub , et sellist asja nagu enam ei ole , et paljud asjad , mida ma teen , sünnivad koha peal ja ma märgin need alles tagantjärgi nii-öelda kuuplaani , nii-öelda nädalaplaani ja lihtsalt sa pead olema paindlik ja asjaga kaasa minema aga ma olen proovinud ka ise nii-öelda noh , praegu on talv , võtsin siis need vanemad rühmad ette ja küsisin , et nii mida teie siis tahaksite siis üldse sellel talvel teha , et , et millega me siis üldse tegeleme ? ja noh , suurtega oli juba selles mõttes lihtsam , et nemad oskavad ju kirjutada , joonistada ja siis muidugi võtsingi ühe tunni , võtsin paberid , tegime väiksed grupid ja , ja siis nad joonistasid ja kirjutasid , mida siis nemad tahaksid talvel teha ja siis pärast oli siis ettekanded nii-öelda , igaüks siis tutvustas oma tegevusi , sellest sai muidugi hästi tore mälestus , et ma panin need pildid ja , ja soovid nagu ka saali üles , mida sai siis vaadata , aga ma pean tõdema , et me jõudsime tegelikult sellesse samasse kohta , millega me tegelikult tegelemegi talvel , aga lihtsalt see tuli siis läbi laste soovide ja mõtete . muidugi nemad soovisid võib-olla ka natukene rohkem ehitada ka lumelinnasi ja selliseid asju , aga no miks mitte , et kui annad kätte kelgud , annad suuna ja koha , kuhu näiteks peaks neid palle vedama , siis on see palli tõstmine , veeretamine , koostöö lükkamine , siis on juba väga paljud asjad ongi täidetud , eks . pluss meeskonnatöö , et see kindlus siis nagu püsti seisaks ja toimiks , siis miks mitte ka sellisele sotsiaalsele tegevusele üks tund pühendada , sest füüsiliselt oli see päris raske ja kurnav , kui nad lõpuks selle lumelinna valmis said , aga kuidas nad seda siis hoidsid ja valvasid , kui nad olid ise nii palju vaeva näinud , sellepärast et ühel aastal tehti meile lumelinn nagu valla poolt aia taha ja seal oli ka hästi tore käia ja selle tegid ju täiskasvanud , eks , aga millegipärast seda nüüd nii palju ei hoitud , kui , kui seda omaloomingut , et , et ikka see oma kätega tehtud on , on kõige olulisem . aga kuidas sa kavandad ja planeerid näiteks liikumistegevusi niimoodi , et iga lapse selline individuaalne õpitee saaks ka ähm, nähtud ja kuuldud ja hinnatud ? selle individuaalse õppetööga on praegusel juhul päris keerulised lood , sellepärast et Haridusministeeriumist ei ole ju paika pandud või ei ole leitud sellist head ühtset süsteemi , kuidas iga õpilaseni jõuda , sest selleks , et planeerida seda indi- , individuaalselt , õpperada nii-öelda , selleks peavad ju olema õpetajal kõik andmed lapse kohta , kuhu ta on välja jõudnud , mis on tema tugevused , mis on tema nõrkused , võib-olla tal on mingid kaasavad haigused , asjad , et seal on hästi palju sellist sensitiivset materjali juba sealt nagu hakkavad sellised väikesed probleemid pihta ja teiseks on , no ma ise mõtlesin , et võib-olla võiks olla see ka nii-öelda portfoolio vormis iga lapsele eraldi , kes selle kõik sisestab . et kui mul on näiteks sada seitsekümmend last , siis ma tean , et kui me teeme koolivalmiduskaarte , siis mul on umbes nelikümmend kaarti vaja täita ja ma teen seda ka mingi kuu aega täidan ja teen , aga kui ma peaks saja seitsmekümne lapsele nii põhjalikult tegema , siis see tähendaks seda , et mul oleks veel vähem aega tegeleda lastega ja ma peaksin veel rohkem tegelema paberitega , mis mulle tegelikult üldse ei meeldi . aga need asjad millegipärast on omavahel seotud . samas ütleme , me oleme leidnud ka selliseid lihtsamaid variante , tagasisidestamiseks , meil on lasteaias näiteks nii-öelda me nimetame neid täpitabeliteks , kus siis kõik aineõpetajad , kunst , muusika , liikumine , pluss siis rühmaõpetajad värvidega tähistavad ära selle lapse momendi arengu ja see tuleb selline ilus , rõõmus , värviline tabel , kus siis sinise värviga on märgitud need lapsed , kes on nagu võib-olla andekamad ja vajaksid selles ainevaldkonnas selliseid lisaülesandeid . siis rohelisega on tavalised lapsed , kelle , kes oskavad ja teevad ja on väga tublid . kollasega on need , kes vajavad veel aitamist , suunamist võib-olla teatud mõttes kaasamist igasugustesse tegevustesse , et on vajalik nagu õpetaja tugi ja tugev abi , no näiteks minul liikumistunnis on samamoodi , ma palun , et mul on abis rühmaõpetaja , kes mind just aitab ja , ja ma saan nagu suunata mingeid abivajajaid tema juurde . ja mm, lõpuks on siis see nii-öelda punane värv kus , mis siis näitab , et laps on selles valdkonnas väga nõrk ja vajab palju abi . et no vot , selline lõbus värviline tabel . et see on selline ülevaatlik ja ta on nagu ka suhteliselt kiire , et noh , näiteks liikumisõpetuses on nagu neli valdkonda , mida ma hindan , et on kõnd , jooks , ehk sellised üld nagu oskused , on tasakaal , on koordinatsioon , on mänguoskused , et kuidas liikumismängud , meeskonnatööd , et nagu sellised , kuidas ma nüüd ütlen , sellist , selline jaotus , eks , mida sa siis saad värvidega ära tähistada ja ta tõesti annab , et kui kõik õpetajad on selle ära teinud , siis elu on näidanud , et väga tihti need , kes on seal , ütleme kuskil liikumisvaldkonnas nõrgemad , on ka teistes ainevaldkondades nõrgemad . et , et on see siis ükskõik matemaatika , mina ja keskkond , eesti keel ja et see laps vajabki rohkem abi ja tähelepanu ja see on väga hea , et see niimoodi välja tuleb ja , ja minule liikumisõpetajana öö, ma võtangi nagu last sellel tasemel , nagu ta on ja vaatan , kuidas tema oma tasemel edasi areneb , et ma ei pea teda teistega võrdlema ja väga suur rõõm on just nendest lastest , kes on algselt tulnud nagu võib-olla füüsiliselt nõrgematena lasteaeda . selleks on hästi palju põhjuseid . alustades sellistest lastevanematest , kes toovad oma lapse hommikul kiiruga lasteaeda , võtavad autost sülle toovad lasteaeda , tõstavad üle ukse , võtavad ise riidest lahti ja , sest niimoodi saab rute . ja , ja lapsel ongi selline nii-öelda õpitud abitus , see siis õhtul toimub samamoodi , ema tuleb järgi , paneb ta riidesse , võtab sülle , viib autosse , nad sõidavad koju . aga no selle ajaga , no kus see laps siis areneb , loomulikult ta on päris palju lasteaias ja lasteaed saab päris palju ära teha ja kaasa aidata , aga me ei saa üle ega ümber lapsevanema tähtsusest . lapsevanema töö on oma lapsega tegeleda ja meie saame sellest tööst teda aidata . et koostöö on oluline . millised vahendid on sulle veel toeks lapse arengu hindamisel , mida sina soovitaksid ? koostöös kolleegidega , kunstiõpetaja , muusikaõpetaja , logopeed direktor , õppejuht ja rühma õpetajad , et kogungi ma õppeprotsessist lapse kohta infot , et siis toetada õppija terviklikku arengut ja kasutan selleks raamatut Lasteaiast kooli , mis on lõbus ja aktiivne arengu jälgimise mäng koolieelikutele . ja koosneb kaheksast väga erisugusest mängulisest ülesandest ja mina olen siis nagu selle füüsilise poole peal . Ja seal on siis nagu sellised erinevad punktid , kus siis lapsega tegeletakse üks-ühele , et me võtamegi terve päeva , võtame ühe rühma ette , koolieelikute rühma tavaliselt ja laps käib punktist punkti , tal on oma kaart mis on ära kaardistatud , kuhu ta kõigepealt läheb , no see on juba nagu ruumitunnetus ja orienteerumine , et on sinna kokku pandud , kuhu ta kõigepealt läheb , kuhu edasi , millega ta lõpetab , eks . seal on koos nii keel ja kõne , matemaatika , mina ja keskkond ja mina tegelen siis nagu selle füüsilise poolega , minu koht on tavaliselt saalis , ma olen sinna teinud nagu sellise suure noh , ma nimetan seda osavusrajaks , mis siis hõlmab endas nii hüppeid , tasakaalu , koordinatsiooni , siis on seal ka tähelepanu mängud ja ma hindan ka seda , kuidas laps saab juhistest aru . see on just see suuline juhis , sest tänapäeval on väga palju tekkinud selliseid lapsi , kellel on raske nagu suulisest juhisest aru saada , nad vajavad nagu ettenäitamist , et teiste najal tulevad neil asjad ilusti välja , nad nagu toetuvad teistele kuigi noh , võib-olla see hästi palju on ikkagi liialdus , aga ütleme , et võrreldes eelnevate aastatega on neid nagu niimoodi juurde tulnud . noh , tihti võib olla ka , et seal on tegemist mingite autistlike joontega , sest lihtsalt aasta-aastalt on erilisi lapsi tulnud rohkem lasteaeda ja eks see on ka kaasava hariduse mõte . et just see juhistest , suunistest arusaamine on oluline ja ma nagu hindan seda ja siis loomulikult kõiki muid tegevusi , kuidas see laps seal aru saab , iga asja juures ma seletan ja laps jälle teeb . kusjuures lastele see väga meeldib , sest sellist momenti , et õpetaja tegeleb sinuga üks-ühele mingisugune kümme-kaksteist minutit , meil on vist veerand tundi see nagu paigas , et no sellist asja ju tegelikult ei ole on , on võimalik küll tegeleda väiksemates gruppides , et kui ma jaotan ära , kas rühmaõpetaja ja enda vahel , vahest , kui on vaja kolmeks teha grupp , siis ma kutsun appi ka õpetaja abi , aga , aga noh , sellist asja , et üks-ühele sa tegeled , sellist ei ole . et see on nagu selline ainuke võimalus . ja teine asi , mida me oleme oma lasteaias kasutanud on , on sotsiaalsete oskuste hindamise mäng viie-kuueaastastele , et seda me oleme ka nagu filminud , neid laste reaktsioone ja tegevusi ja , ja siis pärast ütleme arenguvestlusel saab nagu ka vanematele näidata ja kuna meil on programmis ka selline sotsiaalsete oskuste õpe nagu samm-sammult , siis noh , see ongi nagu ütleme selle väljund , et lapsed on ennem kaks-kolm aastat sellega tegelenud , õppinud ja siis me vaatame , kuhu nad siis on välja jõudnud . noh , mina olen tavaliselt olnud see kurinaljane karu , eks , kes otsib süüa ja on väga kuri ja laps peab selle emotsiooni ära tundma ja , ja seletama , et mida see karu siis võiks siis nüüd teha , et mitte ta ei pea seal närvitsema , et kõht on tühi ja ja , ja samal ajal me mõõdame ka , ütleme seal puude suurust ja paksust , et kuhu see karu siis nagu võiks otsa ronida ja kuhu mitte ja no no sellised loogilised asjad , mis tulevad kõik läbi mängu ja , ja tegelikult peavad seda karu nagu aita . Õies, õies? milline riietus peaks lapsel olema , kui ta liikumistegevusse tuleb ? no meil on kokkulepe lapsevanematega , eriti kui me siin kohtume uute lapsevanematega , siis me just tutvustame nagu oma ootusi , et saali tegevustes lapsed toimetavad paljajalu ja et neil on lühikesed püksid või retusid ja T-särk no mis on vajalik selleks , et lapsed on ju nii innuga asja juures ja see T-särk tuleb pärast lihtsalt ära vahetada , pesta oma näod ja käed , eks , et see on selline esmane kokkupuude just nagu liikumisõpetuse hügieeni ja pesemisõpetusega nii-öelda . ja saalis me oleme palja jalu just sellepärast , et ma näeksin , kuidas see laps liigub et need jalanõud ei segaks jälgimast tema , ütleme talla funktsioone , et kas tal on mingid kõrvalekalded , väga tihti võib olla ka mingit lampjalgsust , mingeid pöia probleeme , kusjuures , kuna lapsed on läinud oma last , lapsevanemad on näinud ju oma last sünnist saati ja nad ja laps on kogu aeg niimoodi ühtemoodi liikunud , siis on olnud olukordi , kus lapsevanem ei saagi aru , et tegelikult tema lapsel on mingisugune probleem ja vaat siis on see koht , kus ma saan nagu tähelepanu pöörata ja koos rühmaõpetajaga nagu suunatagi seda lapsevanemat siis edasi tegutsema ja kas perearsti või siis ortopeedi poole pöörduma et tänapäeval on väga palju võimalusi selliste probleemidega last aidata . paljajalu oleme me ka sellepärast , et meil on soe saal ja meil on parkettpõrand ja ta on natukene nagu libe , kui sinna minna sokki või mingi sussi või muu jalanõuga peale , see on nagu ohutuse mõttes on vajalik , et laps liiguks paljajalu . et lapsed käivad seal liikumistegevustes see vist ei ole päris piisav selleks , et laps saaks sellise nädalase aktiivse liikumisvajaduse rahuldatud . et kuidas soodustada lasteaias üldse lapse liikumisaktiivsust ? eks sellised kokkulepped algavad ju tegelikult , no sõlmitakse direktsiooni ja lasteaiaõpetajate vahel , et kuidas see kodukord on paika pandud ja normaalne on ikkagi see , et laps käib kaks korda päeva jooksul õues ja , ja viibib seal tund-poolteist . loomulikult on erandolukordi , kui võib-olla saab ainult ühe korra õue minna , et selliseid asju tuleb ka ette , aga ikkagi tavaolukorras ja meil seda ikkagi kasutatakse ja kuna meil on hästi suur õueala , siis on väga tore et lapsed saavad seal tõesti liikuda . aga seal peame jälle otsa vaatama ka lapsevanemale ja nendega koostööd tegema , sellepärast et peale lasteaeda on samuti vaja natukene liikuda ja kui ma hommikul näiteks küsin , et tõstke käsi , kes tuli autoga ja kes tuli jala , siis neid jalakäijaid on ikka väga vähe õnneks kevade ja sügise poole tekivad need , kes tulevad rattaga , meil on seal ümbruskonnas väga head rattateed ja ka lasteaias on olemas ühel pool üks selline rattatee sõitmise võimalus . aga noh , neid võiks muidugi rohkem olla just nende rattateede kasutajaid , et tulla lapsega koos ja teha midagi koos oma emme-issiga lapse jaoks on see hästi oluline . et jah , selline koostöö lapsevanematega ja selle peale rõhumine , et sellest ei piisa , kuigi me teeme lasteaias head tööd . siis võib-olla siin on nagu selline hea koht , et sa saaksid liikumisõpetajana võib-olla mõnda mängu , liikumismängu jagada , mida saab mängida siis kas näiteks sellel ajal , kui nad liikumistegevuses ei ole , rühmaõpetajad saavad nendega koos mängida või siis näiteks vanemad või siis ka vabategevuses , et äkki on sul mõni selline vahva mäng , mida kirjeldada meile ja meie kuulajatele ? no ma arvan , et pretsedenditult kõik mängud täidavad oma eesmärgi , aga lastele meeldivad võib-olla kõige rohkem kõik kulli mänguvariandid , ükskõik , millised nad siis on , lihtsalt osadele kullimängudele võid sellise loo juurde rääkida ja ta on jälle uus variant . kui meil oli siin vahepeal koroona , käis ringi , no siis tekkiski selline pisik nagu koroona , kes käib ringi ja nakatab kõiki lapsi ja ka täiskasvanuid ja keda see koroona siis puudutas , siis see jäi haigeks ja viskas ennast selili maha . nii , kuna ta oli nii haige , siis tuli ta viia haiglasse , see tähendas seda , et osa mängijatest pidid muutuma kiirabideks ja võtma kätest-jalgadest ja viima selle lapse haiglasse , milleks olid siis matid ja kui laps oli juba haiglas ära käinud , siis sai ta terveks ja sai uuesti mängu tagasi ja , ja et niimoodi ta käis ja et seal on nagu mitmed rollid ja just see , et kullimängudes on võimalik ka päästa nii-öelda ja mängu tagasi tulla on lapse jaoks hästi oluline , sest hästi raske on temale nagu kõrvale jääda , et loomulikult vahetevahel tuleb ka selliseid asju teha , et mäng lõpebki ära siis , kui kõik lapsed on otsas nii-öelda kullideks löödud ja , või , või kivikujuks muudetud või muud midagi tehtud , aga ükskõik , võtad sa banaanikulli , võtad sa vetsupotikulli , võtad sa sipelgakulli , noh , neid variante on tohutult . aga kuna nad on kõik päästmisega , siis lastele on nad väga meeldivad , samas võid samamoodi , mida me õues kasutame sinna käib nüüd üks jutt juurde , on Vihmapiiskade perekond , meil on siin selline vahva väike kelgumägi ja siis me lähme kõik sinna mäe otsa ja jutt on selline , et siin elab üks Vihmapiiskade pere , selles on ema , isa , lapsed vanaema , vanaisa , nii et nagu neli vanemat liiget ja ülejäänud on siis lapsed ja see lapsed lähevad siis alla maa peale vihma puistama ja siis nad seal jooksevad ja puistavad seda vihma ja kui ema-isa hakkavad neid koju kutsuma , siis nad muidugi hüüavad , et ei , meie ei taha koju tulla , vara on veel ja siis need emad-isad ja vanaemad-vanaisad peavad need lapsed kõik kinni püüdma ja uuesti mäe otsa saatma tagasi . no ja vot lihtsalt selline lihtne jutt sinna juurde teeb selle mängu jälle teistsuguseks , kusjuures see on täpselt sama kulli mäng , lihtsalt kulle on natuke rohkem , kuna me tavaliselt mängime seda õues ja , ja niimoodi ta käib et kui me lapse arengu hindamisest rääkisime , siis sa mainisid juba , milliste erinevate osapooltega sa lasteaias koostööd teed . aga võib-olla igapäevaselt hästi oluline on koostööst rühmaõpetajaga . et milline on sinu arvates liikumisõpetaja ja rühmaõpetaja hea koostöö ? no iga lapse arengu tagab tegelikult kogu lasteaia meeskonnatöö , meeskonna et mitte ainult liikumisõpetaja-rühmaõpetaja koostöö , vaid see on selline laiem , see hõlmab nagu kõiki , ütleme , eripedagoog pluss veel ka omavahel rühmaõpetajad peavad koostööd tegema , et see asi nagu toimiks lasteaias . aga loomulikult rühmaõpetaja-liikumisõpetaja koostöö on esmavajalik , sellepärast et minul ju ei ole lapsi , ma saan ju neid nagu rühmaõpetajalt , et ma peangi temaga koostööd tegema ja läbi rääkima , millised on minu ideed ja samas ka aru saama , et millised on nende plaanid ja ideed ja , ja vahest ka juhtub , et kui rühmaõpetaja tuleb ja ütleb , et tead , meil on täna selline kuri plaan , et me tahaks minna kuhugi teise kohta , kui see , mis on nagu ette planeeritud , no siis ma ütlen , et no loomulikult , peaasi et need lapsed liiguvad , et me ei ole koolis , meil ei ole tunnikontrolli ette nähtud , et vahet pole , mis laadis või mis raames need lapsed liiguvad , peaasi et nad liiguvad ja mitte midagi ei juhtu , kui nad ühe korra sellesse minu liikumistegevusse ei tule satu , vaid nad teevad kuskil teises kohas hoopis teisi asju . et see on nagu esimene punkt , teine punkt on see , et nagu ma ütlesin , et minul on rühmaõpetaja abis ja see tingis muidugi algselt selle , et kui ma tulin nii-öelda noor ja roheline sinna lasteaeda , et mul oli niisugune väike hirmutunne , et kui äkki lapsed hakkavad nutma , et no mida ma siis teen <laughs> , aga et oleks vähemalt rühmaõpetaja , see oli nagu minu tugiisik . aga see on nagu jäänud sinna ja ma väga agaralt kasutan seda rühmaõpetajat ära ja tema osalemist ja alati on ka selliseid aremaid lapsi , kes vajavadki ka rühmaõpetaja tuge ja et nad teevadki koos mingeid asju . et see on hästi oluline . ja vahest , kui ma teen mingeid raskemaid asju , siis on nagu ohutuse mõttes , et rühmaõpetaja on võib-olla seal ühel pool saalis ja mina olen seal teisel pool saalis nende raskemate kohtade peal ja me turvamegi neid lapsi väga tihti läheb mul vaja ka veel õpetaja abi , aga siis ma nagu spetsiaalselt ütlengi , et nii selles tunnis oleks mul vaja ka õpetaja abi ja , ja loomulikult see õpetaja abi tuleb appi ja me toimetame kolmekesi . muidugi ma alati küsin ka rühmaõpetajatelt et kas nad on nõus sellega , et ma lähen nende lastega võistlustele edasi . ma teatan ära , kus , millal , kuidas ja ma kasutan ju ka nende lapsi nii-öelda treeningutel mitu korda nädalal , et see on ka logistika , et nad peavad nagu need asjad enda jaoks paika panema ja andma oma nõusoleku . ja vahest mulle tundubki , et see rühmaõpetaja on ikka tõeline logistik , et ta pidevalt suunab küll muusikasse , küll liikumisse , küll trenni , küll eelkooli ja , ja et niimoodi see rühmaõpetaja töö ongi . ausalt öeldes , kui ma vaatan rühmaõpetaja tööd , siis on see ikka päris keeruline ja raske ja arvatavasti mina vist rühmaõpetajana lasteaias ei töötaks . mulle meeldib olla liikumisõpetaja , aga ma vaatan imetlusega neid rühmaõpetajaid , kes selle raske elukutse peal tegutsevad . et üks teema , mida me täna pole veel käsitlenud , kuid sinu nime ja rolliga Eesti Lasteaednike Liidus tuleb see esile küll , et see on näiteks õpetajate streik . et oled oma majas usaldusisik ning seega ka streigijuht ja koordinaator , et salvestamise hetkel me ei tea veel , et kas streik toob õpetajatele oodatud tulemusi , aga siinkohal oleks hea ehk välja tuua selline õpetajate soov , unelm . et kui me nüüd saadet näiteks viie aasta pärast kuulama sattume , et et siis saaks hinnata , kas haridusmaastikul on tänase päevaga muutusi toimunud , et milline on õpetajate või sinu soov , unelm ? no ma arvan , et lasteaias võiks töötada rohkem nagu just pedagoogilise ha haridusega õpetajaid ja motiveeritud õpetajad , kes armastavad oma tööd ja tahavad lasteaias olla ja töötada ja et see palk , mis meil on , et see oleks ja et see ei jääks nagu seotuks kooli õpetaja palgaga . et praegu on ju selline süsteem , et magistriharidusega õpetaja saab nii lasteaias kui koolis sama alampalga järgi palka ja siis bakalaureusekraadiga äh, õpetaja on üheksakümmend protsenti sellest palgast . et äh, selline seos , mis praegu kehtib seaduse järgi äh, , annab nagu lasteaiale , õpetajale ka palgakindluse ja just see , et ka lasteaiaõpetaja on õpetaja ja lasteaias töötavad professionaalid ja meie lasteaedades on väga head õpetajad ja professionaalsed õpetajad , et , et lihtsalt hoida seda kaadrit ja et neid noori tuleks ikka rohkem juurde , sellepärast et need konkursid Tallinna Ülikoolis on väga suured , mis on lasteaiaõpetaja äh, kohale äh, nagu olemas ja , ja kus on tõesti väga hea äh, valik , aga lihtsalt , et nad jääksid püsima sinna lasteaeda , et äh, kuidagi need probleemid oleks võimalik lasteaiasiseselt ära lahendada ja , ja see kaasav haridus , mis on teinud nagu lasteaiaõpetajate elu keerulisemaks , et , et ka sealt nähtaks võib-olla mingisuguseid lahendusi rohkem abiõpetajate näol , kes aitaksid ja toetaksid nende eriliste lastega hakkama saamist aitäh , Anna ! nii hea oli kuulata sinu juttu , sinust kiirgas sellist professionaalsust ja mina enda sees sain nagu järjest rohkem kinnitust , miks on vaja professionaalset liikumisõpetajat lasteaeda , et mina rühmaõpetajana oma liikumismängudega ei suudaks ealeski täita seda , seda tühimikku , mis , mis jääks , kui kui ei oleks professionaalset liikumisõpetajat lasteaias . et aitäh saatesse tulemast ! aitäh kutsumast ja nagu ma ütlesin , et lasteaias on laste õpetamine ja kooliks ja eluks ettevalmistamine meeskonnatöö , nii et mina olen ainult üks osa seal ja , ja hästi oluline on , et minu kõrval on ka sellised särasilmsed ja motiveeritud rühmaõpetajad , kellega me teeme koostööd ja ka toredad lapsevanemad , kes meiega rahul on ja loodame , et need üksikud tõrvatilgad , mis vahest sinna satuvad , et , et me saame sellest koos üle . aitäh kuulamast , jälgige Facebooki lehte , kes , mis aias kuulata saate meid Youtube'i kanalist , Spotify'st või SoundCloudist . vajutage kindlasti telli või jälgi nuppu , nii jõuab uus saade sinuni kõige kiiremini . Kuulmiseni !